Let's meditate. Anam Bhavana. I know a Western monk who trained in Thailand. And after several years, he went home to visit his family. And his brother asked him, all those years you've been spending as a monk, what did you learn? And the monk said, everything changes. And the brother said, duh, of course. And yet that teaching that everything changes, everything fabricated, everything put together is impermanent, inconstant. It is an important teaching. The question is, why is it important?
And to see that it is important, you have to see that it fits into another bigger teaching, which is the teaching of the Four Noble Truths. Venerable Sariputta once said, if you want to understand any skillful quality, any skillful teaching, you have to put it in the context of the Four Noble Truths. Because the truths are not just truths about suffering. They're categories in which you can sort out your thoughts, sort out your experiences. Because one category is stress, suffering. Another category is the cause of suffering, which the Buddha identified as craving. The suffering, he said, is clinging that comes from the craving. Then there's the cessation of suffering, which comes when you can abandon the craving. And finally, there's the path to the cessation. These are the practices that we follow. Each of those truths has a duty. The duty with regard to suffering is to comprehend it. That means to understand it so well that you get beyond any passion, aversion, or delusion around it. The duty with regard to the cause of suffering is to abandon it. The cessation of suffering is something you should realize, and you do that by developing the path. So when you use the Four Noble Truths to divide things up, it's so that you can know what to do with them. Say mindfulness arises. You want to make it right mindfulness, so you develop it in that direction. And then you want to make it stronger, so that's something you develop. When sensual desire comes up, that's something that causes suffering, so that's something you want to abandon. So this gives you the framework, an idea also what to do with what comes up. And that duty to abandon the cause of suffering and to comprehend suffering itself as clinging. That's where the teaching on what are called the three characteristics come in. Because you're trying to develop dispassion for the cause of suffering and some dispassion for the suffering itself. You might not think that you're passionate for suffering, but as the Buddha said, it's the things we cling to. The act of clinging, that's suffering. And the clinging is something we do because we like something. We think we're going to get something out of it. So we keep doing it again and again and again. So what we have to do is learn how to see that we're not getting the satisfaction we hope for. And the same with craving. We crave things because we think they will bring happiness. We have to learn how to see that they're not bringing us the happiness we want. So in cases like that, the Buddha gives us some training on how to develop dispassion so that you can abandon the cause of suffering. And there are 5 steps. If something unskillful comes up in the mind, you want to see it as soon as it comes so that you can see what's causing it, what incites it. The Buddha uses the word samudaya, which translates as origination. And when the Buddha uses that word, he's usually talking about causes coming from within the mind itself. So say when sensual desire comes up, you're not thinking about the object outside that got you excited. What was the tendency in the mind that wanted to get excited to begin with? That's what you want to look for. That's the origination. And then you want to see that the things that originate these unskillful mental states come and go, come and go. So you want to see them when they go. Because sometimes, say, we get angry about something, and the anger is there for a while, and then it disappears. You lose interest. You find something else more interesting instead. But then you go back to the anger. You may notice that the feeling of anger in the body, which is basically not so much the feeling of anger itself, but it's the hormones that got released when you were angry. They're still there. They're still having an impact on how you experience your body. So you want to be able to distinguish the thought of anger from
the physical results of that. But all too often when we have those physical results, we think, well, I must still be angry. So you pick it up again, run with it some more. But you can see the distinction, the thought of anger and the physical results, those are two different things. That helps loosen your attachment. You begin to see that the mind's choice of these unskillful attitudes is pretty random. And it does have the choice. You can pick it up or not. So when you pick up anger like that, the next step you want to see is, what's the allure? What does the mind like about anger? We may tell ourselves that we don't like anger. We see the bad effects it has in other people's lives, and we can see that it's having a bad effect on our lives. But as long as you don't understand why you like it, or part of the mind likes it, you're really not going to be able to let it go. So you have to look for the allure. And then the next step, the fourth step, is to compare that with the drawbacks. That if you go with the anger, what's going to happen? What kind of results are you going to get? Are they going to be worth it? And this is where the three characteristics, or more properly, the three perceptions come in. You can see that whatever benefits you get from the anger are inconstant, they're not reliable. Because you can't rely on them, you can't find any real happiness there. So they're stressful. And when they're unreliable and stressful, do you really want to claim them as yours, as belonging to you? When you can see that the drawbacks really do outweigh the allure, that's when you let go. That's when you develop this dispassion, which is the duty with regard to the second noble truth. So that's where this teaching fits in. That's why it has meaning. It's in the context of the Four Noble Truths. You see that unskillful mental states are really preventing you from being truly happy, and you want to find some way to get past them. So contemplating in terms of their being constant, stressful, not self, that helps loosen your attachments. Because it's in the context of the Four Noble Truths that these three perceptions actually have meaning. If you didn't understand that the craving causes suffering, or the clinging is the suffering, you say, I might as well hold on. What's wrong with holding on? And if you think this is all you've got in life, you hold on even more. If you take the three characteristics or the three perceptions just on their own, you could come up with all kinds of ideas about what to do. Things are impermanent, things are stressful. So if you get a little bit of pleasure, hold on to it. That'd be one conclusion. Or as they say in the old drinking song, eat, drink, and be merry, because tomorrow we may die. In other words, you try to grab whatever pleasures you can in what little time you have. Those would be reasonable attitudes to have if you didn't take into consideration the Four Noble Truths. But when you see things in terms of the Four Noble Truths, and the Buddha says, true happiness, the cessation of suffering, comes when you abandon all your passion for craving, all your passion for clinging. Then those three perceptions have meaning. You realize that they're a way to form the duties of the Four Noble Truths and to get to that third noble truth, which is the total end of suffering. Of all the truths, that's the most important. If the Buddha were just making some observations that there is suffering in life, things are inconstant and stressful, not self. And if you just left it there, one of the messages might be, well, just learn how to accept things, that this is as good as they get. Don't try very hard to get them any better than this. The image they sometimes give when they teach it this way, and you do find people teaching this way, claiming that it's Buddhism. They say it's like sitting on the shore of an ocean, and waves come in, big waves come in, little waves come in, gentle waves come in, destructive waves come in. There's nothing you can do about it. Just realize, okay, they come and then they go, and that's they're doing their wave thing. If you get upset about the strong waves, but you can't do anything about them, you're just getting upset to no purpose at all.
So just learn how to accept them. Stay there on the shore and watch the waves come and go and learn how to be happy that way. That's one of the ways you can interpret those three characteristics or those three perceptions. If you didn't have the context of the Four Noble Truths. But with the context of the Four Noble Truths, you realize you're suffering because of your own passion for your craving. If you learn how to develop dispassion, and the Buddha gives you this 5-step program, seeing how your cravings arise, seeing how they pass away, and when they arise, seeing what in the mind gives rise to them, seeing how they pass away, seeing their allure, seeing their drawbacks, and through comparing the allure with the drawbacks and seeing that the drawbacks way outweigh the allure, that's when you can develop dispassion. That's when you're free. Because that's the purpose of these perceptions, is to get you free. But it's all within the context of the Four Noble Truths. That's how they make sense. So they're not just a duh teaching. They're very insightful. So anyway, that you can see the drawbacks of the things that you cling to, the things that you crave. It's all going to be useful. Some people get most impressed by the fact of how unreliable the happiness that comes from craving is. Some people get more impressed by the fact that there really is some stress, even in the things that you really, really like. The fact that you have to hold on to them, keep them going. They find that that impresses the mind more. Other people find that when you realize that these things are not totally under your control, sometimes they give good results, sometimes they don't give good results, but the results they give are never as long-lasting as you'd like. Why hold on to them when you know that by letting go, there's an even greater happiness? So always look at the Buddha's teachings in terms of these Four Noble Truths if you want to make sense out of them, get the best use out of them, because they are meant to be used. The Buddha wasn't the sort of teacher who would just say, well, this is the nature of the world. He's more interested in solving a problem. The problem that drives all of us is that we're causing ourselves suffering through our actions, and we don't have to do it. That's the whole focus of his teachings, that all the teachings he has, all the teachings he gives, come with that purpose. They're for you to use on your own suffering. Events of craving in your mind, clinging in your mind. Think of the teachings as tools. Or in the Buddha's analogy, he compares them to a raft. You're on this side of the river, it's a dangerous side, there's a lot of suffering. On the other side of the river, there's safety. And there's no bridge across the river, and there's no boat to come and pick you up. So you have to take the twigs and branches and leaves on this side of the river, bind them together with the vines you find in this side of the river, make a raft. And then making use of that raft, you swim across to safety. When you get to the other side, you can put the raft away. You don't have to carry it on your head. But notice what that raft is made of. It's made out of things on this side of the river, your thoughts, your feelings, your perceptions, the things that you cling to. But you find that if you put them together in the right way, as you are when you're getting the mind in concentration, you focus on the breath to create a feeling of ease. Use the perception of the breath filling the body, the ease filling the body. You think about how to improve the breath to make it more comfortable, how to maintain that sense of comfort, and then how to spread that sense of comfort throughout the body. And then you're aware of all these activities. That's taking all the things that you cling to and turning them into a path, turning them into the raft. So instead of just sitting on the side of an ocean, watching the waves come and go and not being able to do anything about it, the Buddha is giving you something that you can do. Take what you've got, learn how to use it skillfully,
and you can get yourself across to true safety. That's the image you want to hold in mind.เคยมีพระฝรั่งบวชที่เมืองไทยอยู่หลายปีเลยกลับไปถึงบ้านจะเป็นพี่ชายหรือน้องชายไม่ทราบจะไปถามท่านอ้าวไหนที่มาอยู่ปฏิบัติธรรมที่นั่นหลายปีได้ความรู้อะไรบ้างพระก็ตอบว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมเปลี่ยนแปลงพี่ชายก็บอกว่าอ้าวก็รู้แล้วมันวิเศษวิโสตรงไหนนี่คำที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนิจจังที่จริงมันก็มีความพิเศษอยู่ในตัวแต่ว่าถ้าดูเพลินๆมันก็เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ใครๆก็เห็นอะไรแล้วก็เปลี่ยนแปลงแต่มีความสำคัญตรงไหนนี่เป็นข้อที่เราจะต้องคิดที่พระพุทธเจ้าสอนไตรลักษณ์โดยเฉพาะธรรมจริงธรรมะคำว่าไตรลักษณ์พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้เลยท่านจะใช้คำว่าสัญญาอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาสัญญาเหล่านี้มีความหมายยังไงต้องย้อนนึกถึงอริยสัจทั้งสี่ที่อย่างพระสารีบุตรเคยพูดไว้คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่างที่เป็นกุศลก็รวมลงมาในอริยสัจที่จะเข้าใจความหมายก็ต้องดูในแง่ของอริยสัจอริยสัจกันแยกความจริงออกมาเป็นสี่กองทุกข์ซึ่งเป็นอุปทานขันธ์สมุทัยคือตัณหานิโรธคือความดับทุกข์มรรคที่เป็นทางที่จะพาไปพ้นทุกข์นี่สี่อย่างแต่ละข้อเขามีหน้าที่ของเขาอย่างทุกข์ก็ต้องกำหนดรู้ว่าเป็นอุปทานส่วนมากเลยว่าเราทุกข์เพราะเรื่องอื่นเป็นความรู้สึกที่เจ็บแสบในหัวใจซึ่งเรารับจากสิ่งอื่นแต่เมื่อเราเข้าใจในทุกว่ามันเราเองเป็นคนที่ทำนี่ก็เริ่มจะกำหนดรู้ในทุกยิ่งเราเห็นตรงที่ว่าที่เรายึดมั่นในสิ่งเรายึดมั่นทำไมเพราะเราชอบมันตรงนี้แหละที่อริยสัจมันคล้ายๆฝืนความรู้สึกของเราสิ่งที่เราชอบที่เราเถอไว้ยึดไว้นั่นพระเจ้าบอกมันทุกข์เพราะสิ่งที่เราชอบแต่ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะตัณหาข้อนี้ต้องละหน้าที่ต่อนิโรธคือความดับทุกข์ก็ต้องทำให้มันแจ้งขึ้นมาวิธีทำให้แจ้งก็เราเจริญมรรคทั้งศีลสมาธิและปัญญานี่ถ้าจะดูในเรื่องทุกข์ดูในเรื่องสมุทัยให้ทำตามหน้าที่ตรงนี้แหละที่เราใช้ไตรลักษณ์คือท่านจะสอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอกุศลเราจะละเขาได้เกิดความเบื่อหน่ายก็เกิดวิราคะก็ความคลายกำหนัดได้ของเราก็ต้องเห็นสมุทัยของเขาว่าเขาเกิดยังไงและการเกิดของเขาต้องดูภายในจิตใจของเราเช่นเราเห็นวัตถุสิ่งใดที่เราโลภอยากได้อย่าไปดูสมุทัยในวัตถุนั้นต้องดูสมุทัยในจิตใจของเราถ้าเกิดเรากามราคะขึ้นมาอย่าไปเพ่งโทษคนนั้นต้องหันกลับมาดูสมุทัยอยู่ในจิตใจของเรา
มีอะไรบ้างที่ยุให้จิตใจของเราเกิดกิเลสตัวนี้ได้ข้อที่สองต้องดูการดับของเขาเวลาสมุทัยดับอาการนั้นก็ดับที่ปัญหาอยู่ที่ว่าเช่นเราโกรธบางทีก็จิตมันก็หายโกรธแล้วแต่ว่าอาการของความโกรธยังมีอยู่ในร่างกายฮอร์โมนอะไรต่างๆที่มันอยู่ในเส้นเลือดของเรามันยังอยู่ในนั้นทำให้มีความรู้สึกว่าในร่างกายมันก็ยังมีอาการของความโกรธเราอ่านอันนี้แสดงว่าฉันยังโกรธอยู่มันก็โกรธอีกในคนที่ว่าโกรธมา24ชั่วโมงที่จริงมันไม่ใช่24ชั่วโมงมันก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแต่ว่าความรู้สึกว่าทุกครั้งที่โกรธไปฮอร์โมนก็จะออกมาอีกแล้วก็จะเข้าใจว่าฉันยังโกรธอยู่ก็ยึดขึ้นมาไว้ทีนี้เวลายึดขึ้นมาใหม่ก็ต้องถามนี่เป็นข้อที่สามว่าเขามีเสน่ห์ตรงไหนมีรสอร่อยตรงไหนในความโกรธบางทีใจส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าฉันไม่อยากจะโกรธฉันไม่อยากจะทำตามนั้นก็เห็นคนหนึ่งเขาโกรธเห็นว่ามีโทษอย่างนั้นอย่างนี้เราเองก็ทำมันมีโทษอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ยังชอบอยู่อาจจะเห็นว่าเวลาเราโกรธแล้วเรื่องเฮริโอตปาทิ้งได้เลยฉันอยากจะพูดอะไรฉันอยากจะคิดอะไรจะพูดได้ทำได้แต่คนอื่นเขาจะต้องเกรงกลัวอย่างนี้เป็นต้นทีนี้พอเราเห็นรสอร่อยของเขาเราต้องดูโทษของเขาคือหนึ่งดูความโง่ของเจตที่ยังชอบเขาอยู่ตรงนี้แหละที่เราใช้ไตรลักษณ์ว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ประโยชน์จากความโกรธประโยชน์อันนั้นเป็นอนิจจังไว้ใจไม่ได้ที่ท่านว่าไม่เที่ยงอย่างครูบาอาจารย์เขาจะอธิบายว่ามันไม่แน่อย่างภูเขาลูกนู่นนะที่อยู่ริมขอบฟ้าเราก็รู้อยู่สักวันหนึ่งมันก็ต้องถล่มลงไปไม่มีเหลืออะไรเลยแต่ว่าอีกกี่ล้านปีก็ไม่รู้ถ้าเราเห็นว่าอีกล้านปีมันก็อยู่ได้เราก็พอจะสร้างบ้านบนนั้นได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเขาเกิดแผ่นดินไหวบางที่มันจะถล่มบ้างอะไรบ้างแน่นอนไม่ได้เราเห็นว่าที่เขาไม่แน่นอนมันจะเป็นเหตุให้เราทุกข์เราไม่เอาที่คำว่าไม่เอาเราไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราก็ถึงกับเหมือนกับท่านถามไว้สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกครั้งนั้นน่าเอาไหมแต่เมื่อเรารู้ไว้ใจไม่ได้มันเป็นทุกข์ก็ตอบว่าอย่าเลยไม่คุ้มเพราะเราเห็นว่าไม่คุ้มนั่นแหละใจของเราเกิดวิราคะขึ้นมาปล่อยวางได้เมื่อปล่อยวางได้เราก็พ้นนี่ถูกต้องตามหน้าที่ที่จะต้องละสมุทัยเพราะจนไตรลักษณ์มีความหมายในหน้าที่ของอริยสัจถ้าเราไม่มีหน้าที่ของอริยสัจสมมติว่าพระพุทธเจ้าสอนแต่ไตรลักษณ์อย่างเดียวไม่ได้สอนอริยสัจเราจะคิดยังไงต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่แน่นอนนะเปลี่ยนแปลงอย่างคนบางคนก็อธิบายธรรมะของพระเจ้าเป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรแน่นอนในโลกเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความไม่แน่นอนของเขาทำใจไว้ให้เป็นอุเบกขาเขาจะมาดีมาร้ายแล้วก็เฉย
นั่นแหละยอดแห่งความดีเขาว่าเขาจะให้ข้อเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ริมทะเลคลื่นก็เข้ามาบางที่เข้ามาเล็กเข้ามาใหญ่เข้ามาค่อยเข้ามาแรงที่เราจะทำยังไงเราจะกั้นไม่ให้คลื่นเข้ามาก็ไม่ได้แต่ถ้าคลื่นเข้ามาดีเราจะยึดไว้ไม่ให้เข้าไปก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเขาจะมาก็จะไปก็เฉยไว้ดีที่สุดนั่นแหละของเขาความดีของเขาธรรมะของเขาเป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้นท่านบอกว่ามีนี่เรียกว่าแดนพ้นทุกข์พระมีพระนิพพานซึ่งไม่มีทุกข์เลยจะเรียกว่าแดนก็ไม่ถูกท่านบอกว่าเป็นมิตรที่อันหนึ่งในเมื่อเราอบรมจิตใจแล้วทำถูกต้องตามหน้าที่ในอริยสัจเราจะถึงนี่ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ไตรลักษณ์ถึงเปลี่ยนความหมายเราไปโง่ไปยึดในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆไม่ได้วันนี้เรามีหน้าที่ไงก็ปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์นี่มีความสุขที่เกิดขึ้นมาจากการปล่อยวางสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราใช้ไตรลักษณ์อย่างที่เราถูกต้องสัญญาไตรสัญญาเป็นเครื่องมือที่จะได้ปล่อยวางได้พ้นได้นั่นแหละไตรลักษณ์จะมีความหมายและจะมีข้อเปรียบเทียบก็เหมือนกับถ้าเราพูดกันเสมอว่าธรรมะของพระเจ้ามันเรือแพเราอยู่ฝั่งบางนี้มีแม่น้ำใหญ่ไหลชิวอยู่ฝั่งนี้ซึ่งเป็นฝั่งที่อันตรายฝั่งโน้นเป็นแดนที่ปลอดภัยสะพานก็ไม่มีเรือยอชต์ที่จะมารับเราไปทางนู้นก็ไม่มีเราเองก็ต้องเอากิ่งไม้ที่อยู่ในฝั่งนี้กิ่งไม้เถาวัลย์มาผูกไว้เป็นแพยึดแพไว้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำพอถึงฝั่งนู้นแล้วก็ปล่อยแพได้ไม่ต้องใช้แล้วไม่ต้องทุนไปไหนแล้วแต่ว่าเรือแพนั้นมาจากอะไรมาจากฝั่งนี้ครับขันธ์มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราแบกไว้เป็นทุกข์แต่ที่เราแทนที่จะแบกไว้เราก็ผูกไว้เป็นแพอย่างที่เรานั่งภาวนาอยู่นี่เรากำหนดดูลมหายใจนั่นคือรูปเราดูเพื่อจะให้ลมหายใจสบายใจของเราสบายนั่นก็เวทนาจะมีสัญญาในจิตใจว่าลมเข้าตรงนั้นเข้าตรงนี้แผ่ตรงนั้นแผ่ตรงนี้ในส่วนต่างๆของร่างกายจะมีสังขารวิตกวิจารณ์ว่าทำยังไงจึงจะให้ลมสบายเมื่อลมสบายแล้วทำยังไงจึงจะรักษาความสบายนั้นไว้เมื่อรักษาได้แล้วทำยังไงจึงจะแผ่ให้มันทั่วตัวตั้งแต่หัวไปถึงแขนถึงขาทุกส่วนในร่างกายนั่นคือสังขารดวงวิญญาณก็รับรู้สิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่าขันธ์ห้าเรามาทำเป็นรูปแพรไปถึงภาคนู้นแล้วก็ปล่อยนี่เรียกว่ารู้จักใช้สิ่งที่มีอยู่เพื่อจะให้มันพ้นทุกข์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางเป็นจุดประสงค์ของพระเจ้าเราอ่านในคัมภีร์ว่าพระคณาจารย์ของสมัยนั้นเวลาเขาสอนอะไรก็จะสอนว่าความจริงในโลกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ความจริงนั้นจะอธิบายให้เรารู้จักวิธีพ้นทุกข์ไม่พูดถึงเลยก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้เขาจะเล่าเอาปรมาณูเป็นอย่างนั้นลักษณะของชีววิทยาธรณีวิทยาอะไรต่างๆเราจะถามเขาว่าวิชาเหล่านี้มันช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ไหมเขาไม่มีคำตอบ
จะไม่มีพระองค์ของเราพระเจ้าของเราองค์เดียวที่เอาปัญหาของความทุกข์เป็นปัญหาใหญ่แล้วหาวิธีแก้และคำสอนของท่านก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่จะข้ามได้แทนที่จะนั่งอยู่ดูคลื่นเข้าออกเข้าออกเข้าออกเราไม่ทำอะไรเรามีสิ่งที่จะทำได้ข้ามได้พ้นได้เพราะฉะนั้นเราโชคดีที่เราอยู่ในข่ายของพระองค์คำสอนของพระองค์ยังมีอยู่ยังไม่ได้หายอันตรธานบาดจากโลกเรามีโอกาสที่จะปฏิบัติได้แล้วก็เอาเต็มที่ก็ท่านหมายเอาความทุกข์ที่มีอยู่ในหัวใจซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของเราแต่ละคนมันก็สอนให้เราเป็นผู้แก้มีธรรมะที่ดีกว่านี้มีที่ไหนแม้ที่จะเท่าเทียมแม้ที่จะเอื้อมถึงมันไม่มีเพราะฉะนั้นให้ทราบซึ่งในความเมตตากรุณาของพระองค์ที่อุตส่าห์สอนธรรมวินัยให้มันอยู่คงจนทุกวันนี้เราจะอยู่ต่อไปเราก็ไม่ทราบจากนานเท่าไหร่แต่ว่าในขณะนี้มีอยู่เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติในขณะนี้ด้วยความไม่ประมาท
You leave meditation, think thoughts of goodwill. Think of whatever sense of peace or well-being you have felt for the past session and dedicate it to others, either to specific people you know are suffering right now, or to all living beings in all directions. May you all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตานึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสุขสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนบุญกุศลที่เราได้สร้างถ้ามีใครอนุโมทนาเรายินดียกให้ทั้งหมด And with that thought, you can open your eyes. Any questions, Ying? นี่คุณนิดได้ถามไว้ว่าสิ่งที่ประมาณคุณนิดขอคำแนะนำจากท่านอาจารย์ในการรักษาศีลปรมัตถ์เราต้องศรัทธาจริงๆว่าเราจะทำอะไรผิดศีลก็รู้กระจายแล้วก็ศรัทธาว่าเชื่อมั่นว่าต้องมีการเสียหายเราจึงจะยอมตายเพราะศีลยอมตายจะต้องการรักษาศีลถ้าเขาจะขู่เราเขาจะฆ่าเราถ้าเราไม่โกหกเราไม่ทำผิดศีลเราไม่ทำผิดศีลเลยก็ปล่อยให้เขาฆ่าเราที่ว่าที่ทำผิดศีลแล้วก็ต้องตายอยู่แล้วคนเราใช่ไหมฮะแล้วก็ตายด้วยแล้วก็ทรมานใจเพราะสิ่งที่เราทำผิดเคยมีอยู่คนหนึ่งอยู่บ้านอยู่ที่เขาว่าธรรมสถิตผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาว่ามี2-3คนที่ติดต่อกันจะมีวิญญาณเข้ามาจะบังคับให้เป็นร่างทรงให้เขาแล้วก็บอกเขาไว้ว่าถ้าไม่ยอมเป็นร่างทรงให้เขาพ่อแม่จะตายขณะในฝันเขายังมีสติว่าพ่อแม่ก็จะต้องตายอยู่ดี สักวันหนึ่งใช่ไหมครับเราเป็นร่างทรงมันทุเรศจริงๆครับแล้วก็สอนให้เขาพูดเอาไว้ไม่ให้วิญญาณเข้ามาเมื่อผลสุดท้ายเขาวิญญาณก็หนีไปไม่ได้เป็นใช่ครับใช่ไม่ใช่ขอมันจะบังคับเอาเป็นที่เขาใจแข็งดีแต่ก็มีสติว่าไหนๆเราก็ต้องตายอยู่แล้วเรื่องอะไรจะตายด้วยแล้วก็ไปทำผิดศีลด้วยมันก็แย่ต้องคิดอย่างนี้ครับครับที่ว่าไม่มีคนไทยอยู่เลยเป็นพวกแคทอลิกทั้งหมดเลยที่ไทยแต่ทีนี้เมื่อที่แล้วก็มีคนถามโยมว่าโยมจะทำยังไงว่าเป็นที่อย่างนั้นโยมก็บอกว่าโยมก็ทำเหมือนอยู่ที่นี่เจ้าค่ะคือสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนาพยายามรักษาศีลแล้วก็ถามว่ามีวัดไหมโยมก็บอกว่าไม่มีเขาบอกว่าอย่างนี้คุณก็ตัดสิทธิทางบุญของคุณโยมก็งงไม่เข้าใจว่าเขาพูดมาอย่างนั้นก็โยมเข้าใจว่าเขาเข้าใจว่าทำบุญเขาว่าไปเลี้ยงพระเขาคงจะว่าทำบุญเขาเลี้ยงพระแต่บอกไอ้ของเราบุญมันมากกว่านั้นการรักษาศีลก็บุญอยู่ในตัวใช่ใช่เขาพูดอย่างนั้นโยมคิดว่าเองเขาถูกหรือเปล่าว่าเขาแสดงความโง่ของเขา
No, บอกเขาได้เลยวันอาตมาบอก มาวัดแล้วได้ทำบุญถวายอาหารพระแล้วรู้สึกว่ามันเข้าถึงจิตใจมากกว่าที่เรานั่งภาวนามัน ก็แล้วแต่ละคนครับ แต่ก็ได้บุญเหมือนกัน ก็ได้บุญเหมือนกันครับใช่ครับ yes. Just earlier you mentioned about the dream, like the ghosts want to be, to associate, right? I want to use this woman as a medium, yeah. So what if in real life someone said that I will kill your parents if you don't do this, and then they go ahead, then because they don't want to. Okay, if they want you to do something that's against the precepts, you say, no, I can't do that. So just let them kill your parents. Well, don't tell them to kill your parents. They're just usually they're just threatening you. Yeah. No, I've got to hold on to my precepts because the Buddha said there are three things you can lose that are not important. Yeah, one is dropping coins on the road, the floor, losing your wealth, losing your health, and losing your relatives. The Buddha said you can lose these things and it's not important. What's important, if you lose your precepts, you lose your right view. That's more serious. Second one, the right view. Samatiti, right view. No, right view. No. I mentioned about the last chapter, I think it's called right? It's actually summarized the whole book. I not really thought appendix or something like this. Okay, well, the reason I called it an appendix is because the style is different from the rest of the book. For the rest of the book, I don't take on any controversial issues at all. And at the end of the book, I take on a controversial issue. So I wanted to point out that this is something separate. This is a different type of discussion. But actually, summarized. Yeah. Yeah. So, we're trying to imply what I learned from the book to what the project we have right now, which is we trying to more simple. So I guess in that case, can I consider I claim control? Because someone donates some items here and everyone have to use it. And then I really about relation. So then someone, oh God, no. So then someone just when I went to talk to you earlier and I understood it, and then when I explained to some of the people, and then the lady asked me like, what if monk said go ahead, donate it? Is it still considered a reason to do? Well, then the monk would have to patikam. But because the monks don't have the right to tell you to do that. Right. Right. Yeah. Because someone donated meant to have control. It's for the sangha as a whole. When they donate it, it's for the sangha as a whole, and we can't say, okay, take that and give it away. So either the monks have to patikam or you have to patikam. So then, because I believe that I want to help. That's a good claim. Like, oh, I want to help, but then I have to pay something that I don't even get it. I'm going to donate to someone else. So then I mentioned to people here, said, oh, you know what? I'm going to skip this patikam process. I'm just going to go ahead and do the cleaning. Who wants to patikam vocal? That's fine. Is it bad for me? No, that's fine. So I consider it a big part, right? Yeah. Okay. There's good clinging and there's bad clinging. Okay. So this is a good one.
And then what happened if someone comes that and then not enough? So what Okay. happens to Because it's called, that you have a debt to the Sangha. for Ben Nisong. for next time? Well, it could be this lifetime, could be the next lifetime. They feel compelled that they have to come and work in the kitchen or clean the toilets. That's fine. Then you're helping to pay off. Yeah, that's one way. Yeah. You don't ask anything personally, but you owe something to the Sangha as a whole. มีสามคนจากบ้านนะครับ ครับ เริ่มจากน้องหมีครับน้องหมีแล้วก็บาสแล้วก็แม็กซ์ครับ ครับขออนุญาตครับมีสองคำถามนะครับคำถามแรกถามแทนพี่วัดนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่วัดถามคำถามหนึ่งแต่ว่าบริบทคำถามเหมือนไปถามเป็นในเชิงของพระอรหันต์นะครับ ก็เลยจะขออนุญาตถามแทนว่าในบทที่แล้ว อันนี้พูดในเชิงของคนที่ยังไม่ได้เห็นสภาวะอมตะธรรมครับ ในบทที่แล้วมีเฟรสหนึ่งผมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะแปลเป็นไทยเพราะว่าผมอาจจะแปลเป็นไทยผิด แล้วก็รบกวนท่านอาจารย์อธิบายขยายความครับภาษาอังกฤษคือ you realize that to gain freedom from clinging you needed to have right view about how clinging constituted suffering how clinging came about and how it could be put to an end you cannot simply let go of views of true and false without this understanding If you had tried letting go of views by claiming to be agnostic, that would simply have been another view to cling to. If you had tried claiming to have no fixed views, you would have become a serial clinger, letting go of one view to hold on to another. คำถามอยู่ที่ if you had tried claiming to have no fixed views, you have become a serial clinger, letting go of one view to hold on to another. ผมแปลว่า ถ้าคุณพยายามจะอ้างว่าคุณไม่ได้ยึดถือทิฏฐิใดๆเลย คุณก็จะกลายเป็นนักยึดมั่นถือมั่นวงเล็บอุปาทานอย่างต่อเนื่อง นั่นคือคุณแค่ละทิ้งความเห็นหนึ่งเพื่อไปยึดถือความเห็นอื่นเท่านั้นเองสองคำถามย่อยคือผมแปลถูกไหมครับ และสองในรบกวนอาจารย์ขยายความบริบทนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เห็นสภาวะอมตะธรรมครับ คือมีคนบางคนก็อ้างว่าฉันอยู่เหนือทิฏฐิทั้งหมดแล้วฉันไม่มีทิฏฐิอะไรเลยแต่ว่าเราอยู่ในโลกนี้ก็ต้องใช้ทิฏฐิอยู่ก็หมายความว่าใช้ความเห็นอยู่ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเวลาเราทำอะไรลงไปเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้เขาจะยึดแล้วก็ปล่อยยึดแล้วก็ปล่อยยึดแล้วก็ปล่อยที่เราใช้คำว่า serial clinger เพราะมันมาจากภาษาอังกฤษว่า serial killer มันก็ฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้ฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้เป็นรายๆไปติดต่อกันไปภาษาไทยเขาเรียกอย่างไอ้คนประเภทนั้น ไม่นะครับเขาเรียก serial killer เป็น ไม่ นะครับอ๋อไม่ ก็ ใช่ เอา ของ ไอ้ serial clinger เอามาจากคำว่า serial clinger เล่นค อ๋อครับผมครับำที่นี่ ครับครับ แต่ว่าไอ้คนที่ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าที่จริงพระอริยเจ้ายังมีความเห็นอยู่แต่ท่านไม่ได้ยึดแต่ท่านยังมีความเห็นใช่ไหมฮะ ครับ เวลาครูบาอาจารย์จะสอนเราท่านจะต้องสอนให้เราเกิดสมาธิใช่ไหมฮะ ครับ ท่านก็ยังต้องมีความ ใช่ก็อาตมาไปคล้ายๆมันติเตียนว่าก็คนที่ว่าฉันเหนืออยู่เหนือทิฏฐิทั้งหลายแลแล้วฉันจะปล่อยวางทิฏฐิทุกสิ่งทุกอย่างมันแค่ปล่อยวางไม่ได้ต้องยอมรับว่าเรายังมีทิฏฐิความเห็นเรายังมีอยู่เพราะฉะนั้นให้ดูละเอียดในความเห็นที่เรามีอยู่แล้วเราจึงจะเข้าใจว่ามันทุกตรงไหนที่เรายึดมันครับท่านอาจารย์คำถามที่สองเป็นเรื่องของการแนะนำและวางใจเมื่อเราแนะนำคนที่เขาเป็นคนคิดมาก
แล้วก็ด้อยค่าตัวเองเก่งครับสมมุติว่ามีสมมุติว่าเรามีเพื่อนแล้วในกลุ่มเพื่อนของเราเป็นคนถือศีลหมดเลยแต่ว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มนี้เขาเป็นคนขี้น้อยใจแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่เขาไม่ได้ถือศีลบางข้อเช่นเขาอาจจะชอบเวลาโกรธเขาอาจจะไปทุบตีสัตว์ แล้วเขาก็เลยน้อยใจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแปลกเป็นคนเราโรคจิตหรือเปล่าเขาก็เลยไปอาจจะไปปรึกษาคนข้างนอกที่เป็นกูรูหรืออาจจะเป็นเอ่มจิตแพทย์หรือว่าจะเป็นคนเป็นไลฟ์โค้ชอะไรเงี้ยครับแล้วคนนั้นเขาก็บอกว่าอ้อมันก็เป็นเรื่องปกตินะก็ทุกคนก็ทุกคนก็เคยมีอารมณ์อยากจะทุบตีสัตว์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำหรอก ซึ่งพอผมฟังคนนั้นมันก็อาจจะเป็นคำที่ทำให้คนนั้นเขาใจชื้นขึ้นแต่พอเราฟังว่าเขาไปได้ยินอย่างนี้มาเราก็รู้สึกว่าไอ้ความเห็นนั้นน่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะหนึ่งคือคนที่เป็นกูรูคนนั้นเขาไม่ได้ไปส่องจิตใจทุกคนบนโลกแล้วสองคือตัวเราก็ศรัทธาว่าถ้าไอ้ความรำคาญจิตใจตรงเนี้ยก่อนที่จะไปทุบตีสัตว์มันก็ต้องมีความรำคาญจิตใจมีอะไรมาก่อน มันถึงจะมันถึงจะเป็นต้นเหตุนะครับมันไม่น่าจะเป็นว่าทุกคนกลายเป็นว่าคำพูดเนี้ยมันอาจจะทำให้สแตนดาร์ดในการรักษาศีลของคนคนนั้นน้อยลงแต่เราเองก็เราเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดกับเขายังไงเพราะเขามีแนวโน้มที่บางทีไปพูดแล้วเขาก็อาจจะกลับมาน้อยใจอีกว่าเอ้ยเขาเป็นคนแปลกอีกแล้วแล้วก็ซึมแล้วก็รู้สึกแล้วก็ติดอยู่ในความซึม อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยคิดว่าเราก็กรุณาแล้วแต่พอเจออย่างนี้เราก็มาพิจารณาว่าสิ่งที่เราพูดเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดเป็นสิ่งที่จริงสิ่งที่เราพูด beneficial นะมีประโยชน์นะแต่โอเคมัน pleasing หรือ displeasing มันคงจะ displeasing มากกว่าแต่ก็ไม่รู้จะพูดดีไหมพอพูดไปเขาก็อาจจะซึมแล้วก็อาจจะยิ่งแย่ก็เลยอุเบกขาไปเลยดีกว่าอืมครับท่านอาจารย์มีความเห็นยังไงไหมครับ ก็เรื่องแบบนี้ส่วนมากเราจะอธิบายว่าไอ้สิ่งที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของเรามันมีสองอย่างที่มาจากกรรมเก่าก็มีที่มาจากกรรมใหม่ก็ดีทีนี้ถ้าหากว่ามีความคิดที่เป็นอกุศลผุดขึ้นมาในจิตใจของเราที่มันผุดขึ้นมานั่นเป็นผลของกรรมเก่าเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะตีความว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะสิ่งเหล่านี้ปรากฏในจิตใจของเราได้ แต่ว่าที่สำคัญคือกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเราเช่นคิดอยากจะฆ่าเขาแต่พอเรารู้สึกมันไม่น่าจะคิดแบบนั้นระวางซะอย่าไปคิดแบบนั้นนั่นแหละกรรมใหม่เราควรจะสนใจกรรมใหม่ของเราส่วนกรรมเก่าที่มันทำให้สิ่งเหล่านี้พูดขึ้นมาในจิตใจของเราถ้าว่าเราทุกคนอยู่ในโลกนี้ก็มีกรรมเก่าที่ไม่ดี อืมครับแล้วคนคนนั้นควรจะไปปฏิบัติเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับฝึกสติหรือว่าก็ทำความเข้าใจหลายๆเรื่องไปพยายามยึดพยายามให้เขาอยู่ในแนวทางของกุศลพยายามให้กำลังใจเขาอย่างนี้ไหมครับก็อย่างนั้นที่ว่าชักชวนไปในการให้ทานรักษาศีลครับได้ครับก็ขอบพเขาจะระคุณครับครับครับต่อไปครับขอบคุณครับไปต่อไปปอบอะไรว่ามีหลายปอบ บาบาเอ็มฮัลโหลแม็กซ์ Yes, hello. Mhm. Tanajan, Mhm. could you recommend any methods of improving Saddha, faith, and Chanda, desire to practice? Okay, I found that reading the biographies of the Ajahns is really helpful, particularly the John Lee biography. And that gives rise to a sense of, okay, this is something human beings can do, and it's within our, there's the scope of recent history that this has happened. Then as for desire to practice, go down to an old folks home and see all the crazy old people who are wandering around not knowing what they're doing. Yeah. And say, if I don't practice, this is what's going to happen to me.
Okay. Yes. Thank you. Mhm. One more. Very one. Oh, Tajan, I'd like to clarify the type of letting go that sometimes I read in some of the Ajahns teaching. Like for instance, Ajahn Chah, like our real home, he mentioned about like basically putting the world down and letting go. And I wonder, is that type of letting go is a is a result of wisdom, seeing that things are fleeting away and not worth holding on to, versus the type of letting go that you mentioned earlier, like watching the wave coming up, is more of a passive and like acceptance with no, I guess, can't change things, versus the type of letting go that is actively because as a result of the practice. I just want to clarify that because sometimes I hear a lot of Ajahn talking about letting go, and versus like Well, the Western type you teachings. Yeah, got to have that. you got to develop something good to hold on to when you Mhm, let go. You don't just sort of let go and say, I don't care. You say, I do care, but I can let go of X because I know there's something better that's going to come about when I let go of it. So you need the mhm, analogy that John Mahabua uses is you're climbing a ladder and you've got your hand on this rung up here before you let go of your lower hand. And then you raise your lower hand up to a higher level. And then you can let go of this side. So you can't find something higher to hold on to so you can let go of things that are worse. That's the And that's idea. a That's the ideal way of letting go. okay. That's the misconception that watching the wave is because we don't have an Right. active, better alternative to hold on Right. to. Right. And also a type of letting go as a result of equanimity from the practice as well too, and that's a higher type of letting go as well, right? Yeah. The Buddha encourages the equanimity that comes when you've developed a sense of well-being inside. You don't just tell yourself, Mm-hmm, well, I've got to accept things and put up with whatever. You say, I've got to find some sense of well-being inside, either through insight or through concentration. And mm-hmm, then once you have that well-being, then you can let go of other things. You can be equanimous about them because you know you have a source of happiness that doesn't depend on them. mm-hmm, mm-hmm. So letting go with wisdom. Right. Yeah. All right. Thank you, Ajahn. Thank you. Chúcมีอะไรไหมเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาโอเคครับอ่ะก็อืมอ่ะเพราะว่าผู้ชายมาบวชพระ